Nkiama ya biachara Meru nithiritie kiuria kia biachara babaingi nende gutonya kingwataniro ya kenda kumilikia kinya nkuruki mono bakiamukire ikuru biacharene, arimi ba miraa na kinya arithi, bakiuga nindi kanua ko nikabatire kwithira kaikaika. Ngwataniro ya biashara aria ndene ya kaunti ya Meru, nio Meru Chambers of Commerce, ibejete amwe na kwithwa bakia maritano na ari babethi, na uti njira ingi ni gutigira bakwithwa bagikura kibiashara. Nontu era iria turi nandi, biashara iria tukurita ni cia online. No wendie into biaku, ka ukagura into biaku, uri Meru, ka uri naria uri, na bikaretwa inya o aria uri, na nandi itukwenda wanabiashara betu, especially the youth, jaba twina bo aja nandi bagwata skill iu ya kuthithia biashara online, kenda tukomba gukuria biashara cietu cia Meru na Kenya yonthe. Baria bautire na narua, young women, ni antu babethi, na ibo baita ngugi na thimu. Bakeerewa, bomba kwerewa, kenda tumba ku differentiate amba na baria bagwita ngugi iria ibwirite kuritwa, na tuborie itu tiriri babaingi nkuruki. Itwite nya tauni ingi cietu, Maua, twite Nkubu, twite Kibisia, ikenda tumba kuritirania antu bomba gwita biashara online. Indi amwe na bubu, kuringana na mukarikiti wa ngwataniro iji, no Joshua Kirimi, augite nandi ngwataniro iji irotera rutere rwa Nyambene, nakio ti kingi ni gutigira bagukara nthi na arimi ba miraa, nikenda bomba kwaraniria bari amwe mantu jegie gukuria biashara iji. Mba, turienda chamber ithirwa niyo yauga muntu nu mwega, ukethirwa uri umwega gukwiri na wi member wao, na ukomba gwita ngugi iria ibwirite kuritwa. Ikio gitumi tukuria antu babethi, chamber ti ya akuru. Advocacy ya mantu jenu na kumenyana na kumba gwitanira biashara. Ni antu babethi na nontu ibo baingi ndene biashara. Na iu niyo itwikite Maua. Kenda tumba kugwata antu baria ba Maua, antu ba miraa, antu baria baitaa biashara iu cionthe cia area iria Northern, ikenda tumba kugwata, mwanka inya baria barithagia, kenda tumba kubagwatania batonya amwe, bomba gutetaira mantu jao. Bomba gutetaira mantu jao, bari antu ba biashara. Bakiunya arithi ba ng'ombe ni a biashara, na kinya bo ibabwirwe utonya ki ngwataniro iji, nikenda bonthe bari amwe bomba kwithwa bakiariria thina iria ikwonekana mono mono ya wamba. Na aria kuuga ng'ombe ikiwa, ni antu ba biashara bagutunywa ng'ombe. Ontu ira niyo biashara yao. Na no mwanka twithirwe twi strong, tugwatene turi amwe. Ikenda tumba kwira thirikari na twira bau bangi, laini iji ikari uju itibua. Wetara laini ya miraa, ukoona miraa, arimi batikwona mbeca, indi antu ba biashara ibakwona mbeca. Nandi ukoria, ri, nubwirite kwona mbeca? Antu ba munya betu nabo, kinya miraa yao yongwa ibenderie, kai bakobithanirie, na ibo kabategaira be njirene, miraa yao igitate. Nio tukuona no mwanka antu ba biashara bagwatane, kenda tumba kwibanga na tumba gwikaria as a community. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiriro Kangangi.